Awak anak yang baik, Allah sayang kau. Awak tak dapat mak ayah macam mak ayah saya. Tak dapat mak ayah macam mak ayah yang sangat mulia, macam mak Ustaz Abu Samad selalu dengar. Mak yang mendidik kita dengan kasih sayang. Tanpa mereka kita tak ada kat sini. Tanpa doa mak kita tak ada kat sini. Kadang-kadang kita rasa kita lebih baik pada mak kita. Kita pun tak tahu boleh didik anak kita macam mak ayah kita didik kita. Kita ada sini sebab doa mak ayah kita. Walau dia mungkin orang biasa, tapi mungkin keikhlasan hati dia, kesungguhan dia, Allah beri kita dapat belajar agama kebaikannya. Apa jadi adik tadi? Dia pergi dekat saya, dia peluk kuat-kuat. Dia menangis kuat-kuat. Dia kata, Ustaz, saya tak ada siapa-siapa dalam hidup saya. Mak saya banyak kali nak jumpa Ustaz, nak cakap terima kasih. Mak saya dah lama tak nak semayang. Dia tak nak percaya Tuhan. Dia kata dia doa, tapi Tuhan tak bagi apa yang dia nak. Hari tu mak cakap, bila Ustaz tolong dia, mak cakap, Allah tu baik, Allah tu baik. Dia kata Allah tu baik. Nah, Allah tu baik, Allah tu baik. Kita jahat, teruk, pun dia dengar doa kita. Semenjak hari tu Ustaz, mak saya mula semayang. Mak saya ajar saya semayang semula. Mak saya semayang, mak saya ajar saya semayang. Jadi ramai orang dalam dunia, mereka rindu nak sebut nama Allah. Untuk kita mungkin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedang bersama para penghafal Quran, para asatidz pesantren Nurul Azhar Yayasan Tabung Wakaf Umat. Pendidikan merupakan aset investasi masa depan untuk anak bangsa. Pendidikan gratis, penghafal Quran, bisa baca kitab kuning, punya life skill. Mari kita support menjadi orang tua asuh untuk anak-anak sebagai pelanjut tongkat perjuangan di masa akan datang. Bisa kita transfer ke Bank Riau Kepri Syariah 82021666665. Sekali lagi 82021666665. Bank Syariah Indonesia 6-nya 9 kali 6666666 atas nama Yayasan Tabung Wakaf Umat. Mohon sertakan kode transfer 03 di akhir nominal transfer. Konfirmasinya ke nomor ini 0852 6541 6060. Sekali lagi 0852 6541 6060. Berkah selalu, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua tak boleh keluar dari kota Pekanbaru, lockdown. Maka kami hanya buat program online saja. Mac, April, Mei, Idul Fitri, kemudian pada bulan Jun kami duduk bersama. Saya dengan Ustaz Al-Nauf, dengan Ustaz Hanafi, dengan para sahabat-sahabat kami. Hikmah daripada Covid itu kami boleh duduk. Selama ini kami tak ada bersua sebab sibuk dengan jadual. Masa duduk itulah kami berfikir apa yang akan kami nak buat. Selama ini memang sudah terfikir agar membuat yayasan, tapi nampaknya nantilah, esoklah, bulan depan, tahun hadapan. Akhirnya tarikh 6 hari bulan Jun 2020 duduk bersama, terfikirlah untuk membuat Yayasan Tabung Wakaf Umat. Mulanya kita nak bawa nama Riau, tapi Riau nanti orang menyangka ini hanya milik orang Riau saja. Akhirnya kita buat umat semuanya, umat Islam. Tabung wakaf sebab memang isinya wakaf. Selepas itulah kami berkeliling kota Pekanbaru, menjumpai orang-orang baik. Ada yang memberi tanah. Inilah dia, tanah yang sedang kita duduk ini. Ini adalah milik daripada orang baik bernama Bapak Encik Edward Sanger. Dia mewakafkan tanah ini
Selepas itu kita pun buatkan perasmian peletakan batu pertama tepat di gedung yang sedang kita laksanakan solat subuh pada subuh yang barakah ini. Lalu kemudian 2021, 2022 maka berdirilah tempat kita ini. Di belakang ni ada asrama, kemudian ada rumah-rumah guru. Tahun lepas kita terima santri pelajar penuntut ilmu yang pertama kali 25 orang tahfiz Quran, semuanya free, dan mereka ini berasal dari berbagai macam daerah kawasan di Riau. Mereka selama 2 tahun pertama ini hanya fokus pada tahfiz Quran saja. Nanti bila 2 tahun sudah hafiz, selama Ramadan ini mereka menjadi imam. Kemudian sebagaimana subuh tadi, mereka salah seorang dari pelajar kita menjadi imam. Nanti selepas hafiz 2 tahun, pada tahun ketiga dia melancarkan hafazan. Pada tahun keempat mereka akan mula belajar nahwu, saraf, balaghah untuk membaca kutubut turath. Selepas itu nanti mereka mendalami akidah, dari mulai kitab yang kecil Aqidatul Awam, kemudian Jala'ul Afham, sampailah kepada Ad-Dasuqi ala Ummil Barahin, supaya kuat dia dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Kemudian dalam bidang fiqh pula takhasus, dari mulai kitab yang kecil Matan Taqrib, lalu kemudian Fathul Qarib, lalu kemudian Kifayatul Akhyar, I'anatul Talibin, lalu kemudian membaca kitab-kitab yang lain dalam bidang tafsir, dalam bidang hadis, dalam bidang tasawuf, sehingga mereka memiliki kemampuan untuk nanti kembali. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Jangan semuanya berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesti ada 1, 2, 3 orang belajar agama, liyatafaqahu fid din. Selepas dia belajar agama, liyunziru qaumahum, dia akan kembali ke kampung halamannya, memberikan inzar, yang akhir daripada tujuan dakwah itu adalah la'allahum yahzarun, supaya umat ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena inti daripada tujuan daripada dakwah adalah sebagaimana dalam puasa, la'allakum tattaqun. Dalam salat khutbah Jumat pesan khatib, ittaqullah haqqa tuqatih. Kami masuk ke dalam hutan bersama Ustaz Al-Naf bertahun-tahun. Sampai di sana ternyata masalah ni tak selesai. Lama kami berfikir, maka salah satu solusi jalan keluar adalah bagaimana supaya anak-anak ni yang dibawa untuk belajar, nanti mereka lah yang akan kembali ke kampung halaman. Selepas ini maka kita boleh menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tenang, karena kita sudah menyemai tanaman, tinggal lagi menunggu hujan turun, cahaya matahari, maka apa yang kita tanam hari ini itulah yang akan kita tuai. Tapi program kami ini hanya setakat program daripada kampung ke kampung sahaja. Setiap hari Jumat dan Sabtu pekan kedua tiap-tiap bulan, saya berada di Pekanbaru bersama dengan Ustaz Al-Naf dan sahabat-sahabat dari Yayasan Tabung Wakaf Umat, membagikan beras. Ada berapa program-program kita, membagikan makanan kepada fakir, miskin, yatim dan duafa, program wakaf Al-Quran, program pengiriman guru-guru mengaji ke dusun-dusun, kampung-kampung terpencil, kemudian pengiriman da'i-da'i, kemudian pembangunan sekolah-sekolah di tempat yang jauh, kemudian pendidikan anak-anak tahfiz Quran. Nanti semua akan dilengkapkan lagi oleh Ustaz Al-Naf insyaAllah. Dan kami amat sangat berbesar hati, bersenang hati dan bangga dengan kedatangan Ustaz Ebit Lew beserta sahabat-sahabat dari Jakarta, dari Bogor,
silaturahim kita ini insyaallah mendatangkan manfaat dan menurunkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kami pada kesempatan kali ini juga ingin supaya jamaah yang berhadir dan yang mengikuti program kita subuh ini melalui jejaring sosial media online boleh mengambil iktibar pelajaran daripada Ustaz Abid Lew. Banyak yang ingin kita nak tahu macam mana beliau awal mula memberikan perhatiannya kepada kaum muslimin yang nasib kurang beruntung, kepada saudara-saudara seiman sebagaimana yang selalu kita saksikan di sosial media tentang Ustaz Abid Lew. Lalu kemudian supaya anak-anak kita mereka tidak hanya menghafaz Al-Quran tapi juga mereka ada rasa, ada sense, ada kepedulian. Sebab kalau hanya seketakat menghafaz maka sesungguhnya komputer lebih hafaz lagi daripada kita. Tapi kalau dia ada perhatian, dia ada pelajaran yang hidup, nampak, bergerak manusia, itulah sesungguhnya da'i yang mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Anak-anakku sekalian, sahabat-sahabat, mari kita dengarkan uraian dari Ustaz Abid Lew. Kita nak tahu macam mana awal mula beliau mengkhususkan diri pada program dakwah kemanusiaan, dakwah yang sebenar, dakwah mengajak orang. Sebab dakwah menurut bahasa Arab da'a yad'u dakwah, ad-da'watu ila ta'am, mengajak orang untuk makan. Itulah asal muasal daripada kata dakwah, mengenyangkan perut yang lapar. At'imut ta'am, kenyangkan orang dengan makanan. Wa tusalli bil laili wan nasu niyam, tegaklah salat manakala orang sedang tidur lelap. Tasilul arham, sambung silaturahim. Tadkhulul jannata bisalam, maka engkau akan masuk surga dengan selamat. Mari dengar baik-baik, kita ambil pelajaran. Terima kasih kepada Ustaz yang sudi datang. Falyatafaddal mashkura. Fadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Alhamdulillah, Tuan Guru yang sangat dihormati, disayangi, Ustaz Abdul Somad, yang yalah, kami rasa dengan penuh rasa rendah diri dapat jumpa Ustaz Abdul Somad. Saya nak jumpa lama dah, daripada setiap kali kat Malaysia dapat dengar ceramah daripada jauh, daripada pintu, daripada hujung-hujung dewan, sebab penuh orang ya. Jadi segala puji bagi Allah dapat sampai ke sini. Dan Tuan Guru juga yang dihormati, guru-guru, alim ulama di sini, ustaz-ustaz, masya-Allah. Semualah anak-anak pelajar, tuan-tuan, perempuan, bapa, ibu-ibu sekalian. Jadi saya pun tak ada apa nak ni kan, rasa depan Ustaz Abdul Somad memang tak boleh bercakap kan. Walaupun penceramah juga, kalau tak ada Ustaz Abdul Somad mungkin insya-Allah. Tapi sikit-sikit beginilah. Jadi syukur pada Allah Subhanahu wa taala, rahmat kasih sayang Allah yang telah memberi kita nikmat kebaikan, dapat berdatang ke Indonesia ni, ke Pekanbaru, dapat menziarahi tempat Ustaz Abdul Somad, madrasah ni, pesantren ni. Macam mana Ustaz Abdul Somad ambil anak-anak daripada pelbagai kampung, bawa mereka ke sini supaya balik esok mereka lah menjadi pendakwah-pendakwah di sana dengan lebih berkesan. Kami masa pergi ke Brazil, ramai juga orang yang nak datang pada Islam, nak belajar Islam. Tapi antara yang persoalan yang timbul, banyak orang, alhamdulillah pendakwah telah menggerakkan semangat-semangat mereka. Tapi yang paling utama, orang yang nak membimbing mereka secara berterusan, membimbing. Seluruh dunia hari ini sangat dahagakan anak-anak macam ni, sangat dahagakan. Kat mana-mana dahagakan anak-anak yang boleh bimbing mereka sepenuh jiwa raga.
didik, bagi masa mengajar agama. Sebab tu kat Colombia pun dikatakan setiap hari orang masuk Islam. Sampai ada jemaah baru sampai, jemaah dakwah sampai, satu bas sampai. Bukan jemput pun, satu bas datang daripada satu tempat agama lain lah. Satu bas datang, mereka duduk sekali, berbual macam ni, makan-makan, berbual 1-2 jam, separuh bas tu masuk Islam. Masuk Islam macam tu je. Sampai bila jemaah ke sana, ke Colombia, ke belah-belah Amerika Selatan, macam kita tak payah nak ceramah panjang-panjang. Mereka cerdik-cerdik, pandai-pandai, tapi mereka rindukan nak kenal Tuhan, nak kenal Allah. Saya sendiri, walaupun kita dengar ceramah agama, kadang-kadang beri nasihat pada orang lain, tapi bila datang ujian Allah, menangis seorang-seorang, menangis, rasa berat. Datang ujian kadang menangis juga. Walaupun ceramah pada orang, sabar kan, insya-Allah Allah sayang kamu, jangan risau. Ujian ni Allah sayang kan, ujian Allah sayang, tanda rahmat Allah. Sekali kena uji seorang-seorang, terduduk juga fikir, Allah sayang dia tidak, jahat agaknya aku ni, tak berhenti ujian. Tapi kita fikir, kalau kita susah ada ujian, kita ada tempat untuk berdoa. Kita berdoa pada Tuhan yang sebenarnya. Tapi ada orang yang dia tak tahu nak doa pada siapa. Mereka tak tahu nak minta pada siapa. Mereka tak kenal. Kalau susah, mereka tak tahu apa nak buat. Sebab tu masa Covid ramai orang terjun bangunan. Tak tahu apa nak buat. Suami pernah satu ceramah sebut, kalau tak ada makanan berapa hari boleh tahan. Tapi kalau tak ada air berapa hari boleh tahan. Tapi kalau tak ada apa, saya cakap Harapan. kalau tak ada udara, Harapan. tak ada harapan. Saya dengar ulang-ulang, saya dengar tu masa saya tengah ada masalah, saya dengar ceramah tu. Betul kalau tak ada harapan ni, kita tak tahu nak minta kat siapa, tak ada pengharapan lah. Dunia ni tak, rupanya bila kita ada Allah, masalah tu selesai. Jadi orang seluruh dunia mereka dahaga nak kenal Allah. Jadi usaha Ustaz Abdul Somad dan tim wakaf umat dekat sini, usaha untuk melahirkan anak-anak yang boleh mendidik, dihantar ke kampung-kampung mereka, bahkan insya-Allah dihantar ke seluruh dunia. Amin. Sangat diperlukan. Tak payah buat apa-apa. Masa kami pergi Afrika, kami minta izin, ada satu amir tabligh tu, dia bawa kami ke madrasah-madrasah. Jadi kami kata, kami ni ziarah ulama ni ambil berkat begitulah, tapi kalau nak ceramah memang tak boleh ceramah-ceramah. Jadi kita minta izin pergi kampung-kampung yang bukan Islam, yang ada 1-2 orang Islam. Kita pun pergi. Bila sampai-sampai, dia orang blok jalan ramai-ramai, macam cerita dalam TV lah. Pakai pistol-pistol semua berblok jalan. Lepas tu bila dia nampak kita, dia nampak, sebelum tu kita ada buat apa? Ada bagi jamu mereka makan, jamu makan. Dekat luar jamu makan. Kita bawa kontainer besar, kita buat macam soup kitchen, makan free setiap hari. Sana murah, RM100 Malaysia. Sini berapa? 300,000. 300,000. 300,000 tu boleh makan untuk 200-300 orang. Masak nasi biryani, letak ayam dalam tu. Jangan buka puasa pula kan. Nasi biryani ada ayam. Jadi dia orang makan. Anak-anak kat Afrika ni, kat South Africa yang tempat orang miskin, rumah dia pakai zinc. Semua pakai zinc. 3,000 rumah, tandas semua dekat luar. Tandas dekat luar. Beratur ramai-ramai ambil bawa mangkuk nasi makan. Dapat satu mangkuk nasi, dia orang menari-nari. Dia bukan Islam, menari-nari. Semua menari-nari, terima kasih, menyanyi-nyanyi, terima kasih. Daripada yang kecil sampai mak-mak orang, semua nyanyi. Mengalahkan Hindustan. Rupanya orang Afrika dia menari lagi banyak pada orang Hindustan. Dia nari. Dia bunyilah bunyi gulu-gulu. Macam mana bunyi? Gulu-gulu. Itulah bunyi. Dia orang seronok, seronok. Tapi kita pun buat cari satu rumah, sewakan. Ada seorang nama Ustaz Zakaria, di imam dekat situ, dengan isteri. Dia jadi imam. Kita buat bina satu rumah tempat tinggal, dan supaya hari-hari buat makan free. Gajikan ada 2 orang, tukar masak, makan free. Segala puji bagi Allah, tak sampai sebulan 70 orang kat situ masuk Islam, 70. Dan dia orang tak berhenti nak belajar agama. Orang-orang bukan Islam pun seronok. Kalau bukan Islam, mereka jadi gembira dengan orang Islam sebab beri makan. Jadi kita fikir kita tak buat apa-apa pun, kita cuma niat bagi makan begitu. Orang yang putus asa, putus harapan, mereka dapat kenal, oh Allah ni baik, Tuhan ni baik.
Sebab mereka nak melihat akhlak-akhlak kita, terutamanya orang Islam. Mereka rindu. Ada satu tempat dekat Kuantan, kat Pahang, Malaysia. Kami pergi satu tempat, dia tinggal dekat kesan pasaraya terbakar. Pasaraya, supermarket terbakar. Dia duduk situ dah setahun. Suami, isteri, tengah-tengah bandar, tapi orang tak perasan. Dia nyuk-nyuk apa, tak ada orang perasan dia duduk situ setahun. Yang maknya kaki sebelah tak ada. Yang suaminya stroke. Anak 2 orang, dua-dua OKU. Seorang baru meninggal, darjah umur 12 tahun baru meninggal. Seorang lagi 17 tahun. OKU dia lambat pemikiran. Tapi dia jaga mak dia. Jadi yang umur 12 tahun ni meninggal. Bila meninggal, cikgu kepada anak 12 tahun ni bawa kami pergi tempat tu. Masa sampai dah lewat malam. Sampai-sampai kakak tadi menangis je. Dia kata saya gembira, ustaz sampai kami. Saya dah lama nak minta tolong, tapi tak tahu nak minta tolong siapa. Saya tengok dia menangis, tapi saya dah penat, saya tak menangis. Tapi saya tengok semua abang-abang ni yang macam jahat juga dulu kan. Dia orang semua menangis. Kali pertama dia orang menangis. Yang ikut-ikut ni kan macam tu badan-badan. Tapi dia orang menangis, semua menangis tengok. Saya tengok dia orang menangis, saya pun menangis juga, menangis. Lepas tu kita pindahkan kakak tu, ambil, kita carikan rumah, sewakan, pindahkan. Lepas tu buatkan satu kedai burger untuk suami, untuk anak dia yang tu, ajar buat burger, jual burger. Lepas seminggu, kakak tadi meninggal dunia. Lepas seminggu, kakak yang tak ada kaki tadi meninggal dunia. Kami bawa bayi jenazah, kami pergi uruskan. Masa uruskan, anak lelaki dia yang tak pandai cakap, yang OKU tadi, badan besar, jalan pun lurus, dia pandang kita pun tegak macam mana, tak kurang sikit akal. Dia pergi dekat saya, dia peluk kuat-kuat, dia menangis kuat-kuat. Dia kata, ustaz, saya tak ada siapa-siapa dalam hidup saya. Mak saya banyak kali nak jumpa ustaz, nak cakap terima kasih. Mak saya dah lama tak nak semayang. Dia tak nak percaya Tuhan. Dia kata dia doa, tapi Tuhan tak bagi apa yang dia nak. Hari tu mak cakap, bila ustaz tolong dia, mak cakap, Allah tu baik. Dia kata Allah tu baik. Nah, Allah tu baik. Kita jahat, teruk, pun dia dengar doa kita. Semenjak hari tu ustaz, mak saya mula semayang. Mak saya ajar saya semayang semula. Mak saya semayang, mak saya ajar saya semayang. Jadi ramai orang dalam dunia, mereka rindu nak sebut nama Allah. Untuk kita mungkin kita rasa dah biasa sebut nama Allah, kadang-kadang kita pun tak rasa apa-apa saya sendiri. Tapi ada orang mereka rindu nak sebut nama Allah. Sebab kalau tak, hidup mereka kosong, tak ada apa-apa. Dia tak ada siapa nak minta. Dia tak tahu nak cakap dengan siapa, minta dengan siapa. Macam mana orang-orang nak faham ni? Ialah dengan macam Ustaz bersama terangkan ni, supaya kita dapat faham dengan akhlak, dengan kebaikan. Walau kita tak sempurna, baik, tak banyak kekurangan, tapi tugas kita menyampaikan Islam ini dengan kita menunjukkan akhlak yang baik. Semoga Allah ampunkan tamu dosa saya. Amin. Dan kita semua, kekurangan kita dalam menunjukkan dan menyampaikan akhlak yang baik kepada orang lain. Dan hampir semua orang macam tu. Yang lagi sedih, kita jumpa tak jumpa orang jahat bawah jambatan. Ada sekali kita dekat Kuala Lumpur mula-mula ustaz, ni sebelum Covid lah itu. Bawah jambatan, kita selalu bagi makan atas KL tu, ramai orang-orang duduk tepi jalan. Ada kawasan bukan Islam, ada Islam. Sekali kita masuk bawah jambatan. Bila sampai bawah jambatan, ada seorang budak perempuan umur 14 tahun pegang baby. Anak luar nikah, anak dia baru 2 bulan. Sampai-sampai dia, kita jumpa dia, kita kata, adik, Allah sayang awak. Allah sayang, katanya Allah sayang awak. Dia kata, taklah ustaz, mana Allah sayang saya jahat. Saya ni anak luar nikah, mak saya halau saya budak jahat. Taklah adik, dia sayang kat awak. Nak tanya ustaz, kalau saya mati sekarang, saya masuk neraka kan? Saya tak sembahyang, saya berzina, dapat anak luar nikah, saya mesti masuk neraka. Betul tak ustaz? Ustaz jawab betul-betul, masuk syurga ke masuk neraka? Jadi kita pun tengok dia, kita kata, kalau adik nak cakap neraka, saya dulu masuk neraka. Sebab apa ustaz masuk neraka? Sebab rumah saya dengan awak tak sampai setengah jam. Tapi awak dah 2 bulan, awak macam anak perempuan saya dekat rumah. Macam anak perempuan saya.
13-14 tahun. Anak saya tengah tidur dalam aircon sejuk kat rumah. Aircon mati, dia menjerit. Aircon mati, menjerit, dia panas. Awak duduk bawah jambatan 2 bulan. Nasib awak tak sama macam nasib rezeki anak saya. Awak anak yang baik, Allah sayang kamu. Awak tak dapat mak ayah macam mak ayah saya. Tak dapat mak ayah macam mak ayah yang sangat mulia, macam mak Ustaz Abdul Somad selalu dengar. Mak yang mendidik kita dengan kasih sayang. Tanpa mereka kita tak ada kat sini. Tanpa doa mak kita tak ada kat sini. Kadang-kadang kita rasa kita lebih baik pada mak kita. Kita pun tak tahu boleh didik anak kita macam mak ayah kita didik kita. Kita ada sini sebab doa mak ayah kita. Walau dia mungkin orang biasa, tapi mungkin keikhlasan hati dia, kesungguhan dia, Allah beri kita dapat belajar agama kebaikan. Apa jadi adik tadi? Dia kata, jom makan dik, kita ajak dia makan, bawa pergi hotel. Sampai-sampai soalan pertama dia, Ustaz, saya nak semayang boleh tak? Saya tak pandai semayang. Saya rindu nak semayang. Dia kawan-kawan lelaki perempuan. Budak-budak nakal-nakal, suruh pakai anting-anting, sini anting-anting, sini semua anting-anting. Seluar semua koyak-koyak. Budak-budak remaja. Saya semayang isyak pukul 2 pagi saja jadi imam. Saya dah solat, jadi ajar dia orang solat. Suruh ikut je. Dia mandi-mandi solat. Bila solat je, baru solat, Allahu Akbar. Tiba-tiba saya dengar bunyi budak-budak ni nangis. Saya tak ada solat nangis-nangis, tapi sebab selalu solat dengan budak jahat ni jadi sedih. Sebab dia orang menangis, kita menangis sebab dengan dia menangis. Oh, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, arrahmanirrahim. Dengan bunyi budak tu semua nangis. Habis solat dia peluk. Dia kata, Ustaz, esok subuh boleh jadi imam kita orang lagi tak? Boleh jadi imam kita orang lagi tak? Subuh esok boleh jadi imam kita orang lagi tak? Jadi setiap kali jumpa orang, semua baik-baik. Mereka rindu nak kenal Tuhan, kenal Allah. Itu menjadi tanggungjawab kita menyampaikan kepada mereka dengan akhlak dan kasih sayang ni, supaya macam Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Orang datang nak jumpa Nabi Muhammad, datang dengan cakap bukan-bukan, kita dengan sahabat nak apa? Nak bunuh. Tapi Nabi suruh cakap-cakap dengan orang tadi. Begitu saya dengan orang Badui tadi cakap-cakap sekejap. Lepas Nabi SAW cakap-cakap sekejap je. Tadi datang memang jahat, datang dengan kasar, sahabat semua dia tak tahan tengok perangai buruk. Cakap dengan Nabi sekejap saja. Bila kita dibangun, cakap dengan Nabi sekejap. Bila kita dibangun, bila orang tanya dia, dia kata, seluruh hidup saya, saya tak pernah jumpa lelaki sebaik beliau. Seluruh hidup saya ni, saya tak pernah jumpa manusia sebaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang berjumpa Nabi sekejap, orang dapat kenal Islam, dapat kenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kerana itu macam saya kan, bila ziarah Ustaz Abdul Somad sekejap je, balik tak berhenti bercerita tentang Ustaz Abdul Somad. Akhlak, kebaikan. Jadi kenangan yang indah dalam hidup kami. Sebab tu bila jumpa ni ulama ni, kita datang tadi, saya datang masalah, mungkin dengan saya banyak juga ujian hidup saya kan. Dosa-dosa saya macam gunung rasa. Bila jumpa Ustaz Abdul Somad, segala puji bagi Allah, jumpa sekejap balik, gunung tu macam dah hilang masalah tadi. Ya Rabb, ya Rabb. Rupanya kita bila jumpa orang yang berakhlak mulia dengan kita tengok jelah tak tersebut lah kan. Ustaz duduk semalam ziarah, Ustaz duduk je kat situ. Dia dapat duduk apa? Kalau saya dah lari masuk bilik lah kan, penat rehat. Ustaz duduk sampai ke malam kan. Sampai ke malam Ustaz duduk situ. Kami dah keluar masuk bilik, Ustaz duduk je kat situ. Melayan tamu kat situ bukan saya nak cakap itu bukan boleh buat 1-2 hari tak. Memang anugerah Allah SWT pada Ustaz. Jadi dapat ziarah Ustaz sekejap pun dah rasa tenang. Jadi adik-adik yang belajar di sini kan terutamanya, dan tuan-tuan perempuan yang dapat berada di sini dengan Ustaz Abdul Somad ni, ialah satu rahmat dan anugerah Allah yang sangat besar kan. Kalau kat Malaysia tu orang memang kat sini memang berebut juga. Kat Malaysia kalau Ustaz Abdul Somad ceramah tak boleh kat masjid. Bukan tak nak ambil berkat masjid, tapi masjid tak muat. Barakallah. Bergaduh-gaduh orang nanti jalan kena buat kat stadium. Dia semua main bola je dekat stadium. Tapi Ustaz Somad ceramah semua pakai stadium. Stadium Kelantan, stadium Shah Alam. Semua stadium je. Saya tak berani ceramah kat stadium, takut nampak kosong. Jadi saya ceramah tempat sempit-sempit sikit, jadi nampak penuh. Jadi saya kena ambil gambar tu, masuk dekat Facebook Ustaz. Kena ambil sudut yang nampak penuh sikit. Kalau belah sana dah kosong, belakang dia ada sudut dia. Kalau baru nampak penuh, tapi Ustaz Somad tak payah, sudut mana pun penuh orang. Ikut belakang, ikut atas. Jadi itu anugerah Allah untuk kumpulkan orang. Tak semua orang yang diberi anugerah begitu.
dapat kumpulkan orang. Jadi semoga Allah pilih juga saya, adik-adik semua, kita dapat jadi, Allah gunakan kita macam Ustaz Abdul Somad jadi matahari hidayah. Jalan je orang semua, macam dulu ulama dulu kan, jalan je ratus ribu masuk Islam, tak payah dengar pun. Orang kata apa, macam Muaz bin Jabal, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, sampai je orang dah masuk Islam. Orang tanya kenapa masuk Islam? Wahai Ali, dengan nama kamu sahaja hati kami ingin memeluk Islam. Hei Muaz radhiyallahu anhu, dengan nama kamu sahaja hati kami memeluk Islam. Kutu-kutu agama lain beratur nak masuk Islam dengan nama je. Jadi ini anugerah daripada Allah, kesan keikhlasan. Saya selalu percaya seseorang yang Allah letak kedudukan seperti ustaz, guru seperti beliau, ialah kerana ada keikhlasan yang mana kita tak tahu nak cakap, Allah yang kedepankan. Ramai orang nak ke depan kan, macam-macam buat kan, melompat-lompat, dia tak ke mana juga, sehari je macam-macam kita nak buat untuk, tapi ini semua anugerah Allah SWT. Semoga Allah gunakan kita juga. Amin. Jadi matahari hidayah, jadi sebab kebaikan hidayah untuk semua manusia. Dan tambah supaya Allah terima saya sendiri dan kita semua seperti mana Allah telah kabulkan dan Ustaz Abdul Somad kita, insya-Allah. Masya-Allah. Ustaz Allah. Terima kasih kepada Ustaz David yang sudah menyampaikan pengalaman berjalan ke Colombia, ke Afrika, di Kuala Lumpur. Dan kita sebenarnya di Riau ini juga banyak orang susah. Saya pun tak pandai cakap, tapi kalaulah kita jujur, sebenarnya di pinggir-pinggir Pekanbaru, bahkan di tengah kota, banyak orang-orang itu susah. Kadang-kadang lampu merah kita berhenti sebentar, ada orang seperti jualan, tetapi sebenarnya entah berjualan, entah karena susah hidup mereka, datang ke mobil kita, kadang-kadang berlagak mereka seperti pengamen, menjual koran. Tapi sesungguhnya saya baru tersadar mereka itu butuh orang yang menyentuh hati mereka, seperti kata Ustaz Ebit. Dan selama ini kita hidup Pekanbaru, mungkin kita merasa banyak kita buat, tapi tak pernah kita sentuh mereka. Tak pernah kita mencoba datang ke rumah mereka atau tanya, sudah makan malamnya atau belum? Saya hari Jumat kemarin tak sempat ikut dengan Ustaz Abdul Somad kerana terlambat datang. Sebuah pemukiman di belakang Basnas Kota Pekanbaru, di belakang Masjid Agung Ar-Rahman Pekanbaru, orang terperangkap di tengah kantor-kantor, di tengah rumah-rumah, di tengah pasar raya, tapi mereka hidup susah. Dan mereka rata-rata meminta-minta di lampu merah pertigaan Jalan Sudirman dan Jalan Nangka. Saya kaget. Selama ini tak pernah tahu bahwa mereka ada di situ. Tapi rupanya sering kita lewat di situ, tak pernah kita datang tempat mereka. Maka alhamdulillah Jumat kemarin sempat Ustaz dengan Basnas Pekanbaru hantarkan beras untuk mereka. Mudah-mudahan barokah untuk mereka. Kita tak pernah datang ke mereka. Saya pun kadang dekat rumah, mungkin banyak orang susah tapi tak pernah tahu. Bersama yayasan kita bagi beras banyak. Sebulan ini dekat Ramadan 15 ton beras kita bagi, tapi kita tak pernah tahu dekat rumah kita sama adakah orang susah atau tidak. Tapi itulah realiti hidup. Ya, sungguhnya banyak pun kita buat menurut kita, ternyata masih sedikit yang kita buat. Kami Ustaz, alhamdulillah setiap bulan berusaha bagi beras 8 ton, 10 ton setiap bulan. Sebelum Ramadan ni alhamdulillah agak banyak, 15 ton kami bagi beras. Ada penggali kubur, ada imam masjid, ada imam musalla, kemudian berbagai duafa di Pekanbaru dan di Fabel yang ada di Pekanbaru. Kemudian kami kirim juga ke pedalaman. Dan alhamdulillah Ramadan ini kami buat juga program setiap hari. Ada 500 paket berbuka yang kami bagi 15 titik di Riau ini. Di antaranya ada 3 titik di pedalaman di suku Talang Mama kami bagi. Kami print, kami minta kepada sahabat kami tolong buat, kalau tak bisa setiap hari Jumat Sabtu tolong buat berbuka bersama di masjid, berbuka bersama di musola yang ada dekat tempat kalian berada. Nanti kami berikan uang untuk berbuka. Alhamdulillah sebelum Ramadan ada anak Talang Mama 3 orang balik ke kampung.
Masing-masing kami berikan bekal untuk berbuka 2 kali, 1 Jumat dengan Ahad setiap pekan, sehingga selama Ramadan semoga 8 hari di 3 titik kami bisa membukakan orang-orang di suku Talang Mamak pedalaman Riau. Dan alhamdulillah Ustaz, di masjid ini dan di tempat kita ini santri berbuka, di masjid masyarakat berbuka. Tahun lalu kita sediakan 60 paket, tahun ini 50 paket. Ada lagi satu masjid dekat dari sini, masih pinggir Pekanbaru, kita sediakan 50 paket. Kemudian ada lagi di pinggir Pekanbaru, sudut yang lain, kita sediakan juga 100-an paket. Alhamdulillah, banyak orang senang Ustaz. Tapi apakah senang mereka itu selesai masalah mereka, dan boleh jadi yang lain mungkin lebih banyak lagi yang susah macam ini. Maka masa berdosa kita ini masih banyak yang bisa, nikmat yang bisa kita buat, yang bisa kita lakukan. Tapi sedikit orang yang baru kita bisa jangkau mereka, kita sentuh mereka. Saya betul tak sadar Ustaz, seperti Ustaz cerita, kita datang ada orang dekat rumah kita, kaki tak ada. Dia lama tinggal di tempat keramaian, tapi tak peduli, tak perasan orang yang adanya dia. Dan kita Pekanbaru ini boleh jadi banyak macam orang itu Ustaz. Saya 2 hari lepas baca berita, ada orang tinggal dekat bandara Beijing 14 tahun, tak ada rumah, tinggal dekat bandara aja 14 tahun. Bandara, Airport 14 tahun. Tak terbayang 14 tahun di bandara, di airport tinggal, tak ada rumah. Entah bagaimana mereka menjalani hidup dengan keadaan kalau dingin sangat dingin, kalau panas sangat panas. Di Pekanbaru boleh jadi ada orang macam itu. Sebab kadang kita kalau berangkat kajian subuh, ada orang tiba-tiba tertidur pinggir jalan, ada orang depan toko, depan supermarket tertidur, entah datang dari mana dan tak sampai kapan dia tidur macam itu. Tapi kita tak pernah mendatangi seperti Ustaz datang. Kita hanya pandai berceramah di masjid, menyampaikan di masjid, mengajak orang di medsos, mengajak orang bagi media sosial kita, tapi tak pernah datang macam itu. Terima kasih banyak Ustaz. Ada nasihat yang kami tak dapat, tapi dapat lagi. Mudah-mudahan bertambahkan rahmat untuk Ustaz, Allah tambahkan ke usia yang berkah dalam hidup Ustaz. Karena saya dan Ustaz seusia, kita sama-sama lahir 84. Saya dengar tadi Ustaz cakap Ustaz Hanafi, saya 84, Ustaz 84 pula. Yang Ustaz Somad, kami jauh lebih di bawah beliau. Cuma entah kalau orang tengok, entah saya lebih tua daripada Ustaz Somad lebih tua daripada saya. Cuma saya kalau casing macam boros sedikit Ustaz, tapi isinya insya-Allah Ustaz. Kalau luarnya macam dah lama pakai, tapi isinya insya-Allah masih baru pakai baru. Ya saya. Mudah-mudahan kami ketemu kaum umat Ustaz. Ada yang kami bagi Al-Quran, ada yang kami usahakan sekolah. Selama ini pedalaman seperti cerita Ustaz Selamat 2016 mulai kita intens ke pedalaman, suku Talang Mamak, suku Akid. Datang kita, mereka dengar kita, lepas harga-harga. Bagi kita tak ada lagi, mereka tetap dengan kehidupan mereka. Maka kita berpikir bagaimana anak Talang Mamak kita sekolahkan. Alhamdulillah tahun ini sudah ada yang selesai pendidikan sekolah menengah sehingga tinggal masuk ke college. Kami pun insya-Allah usahakan mereka bisa masuk ke college. Baik yang mereka mau kuliah ke Mesir, Bandar Khairah, atau mereka mau kuliah di Pekanbaru atau kuliah di Jawa. Kami insya-Allah usahakan agar mereka selesai dari kuliah balik ke kampung mereka, bisa jadi alim di kampung mereka, dan kami buatkan juga pesantren di kampung mereka. Alhamdulillah di suku Talang Mamak kami sedang buat pesantren Ustaz. Ada beberapa titik saya ini di pedalaman kami buat sekolah Ustaz. Ada namanya Bagan Benio di Kabupaten Bengkalis, kami buat madrasah. Tahun lalu bulan September kami datang meletakkan batu pertama pembangunan madrasah. Alhamdulillah Ramadan ini mereka sudah belajar macam ini Ustaz. Sudah belajar di kelas, mereka duduk berhalaqah. Sejak kami datang, sebelumnya mereka tak ada program menghafal Quran. Datang kami tak minta mereka, kami tak suruh mereka. Mereka buat sendiri program menghafal Quran. Alhamdulillah selama Ramadan ada 12 anak yang wisuda hafal 1 juz Al-Quran. Dan Alhamdulillah Ramadan ini tempat madrasah itu selesai dibangun, mereka sudah pula memakai tempat untuk menghafal Quran. Kami tak pandai cakap, tak apa karunia Allah yang diberikan sehingga mudah membangun itu, lancar membangun itu. Sehingga saya minta juga sekarang tolong dibangunkan rumah guru
agar sekolah ini berjalan, gurunya ada. Sebab jangan sampai sekolah ada, guru tak ada, anak ada, guru tak ada. Sekarang sedang dibuat ke rumah guru, alhamdulillah lancar Ustaz. Dan di akhir Februari saya juga datang ke pedalaman beliau yang lain buat masjid. Alhamdulillah sudah kami asas, kami letakkan pondasi. Semoga bulan Agustus nanti kami bisa resmikan pula pembangunan masjid, insya-Allah. Dan kami mintakan juga tolong buat ke rumah guru nanti, supaya masjid ini ada guru, santri-santri ini selesai pendidikan, dia balik ke kampung, dia pergi ke pedalaman, tolong duduk setahun 2 tahun kita membina masyarakat. Nanti kalian lanjut kuliah atau selesai kuliah, kalian tolong bina masyarakat di situ. Karena mereka ingin sebut Allah, ingin kenal Allah, ingin seperti kalian bisa menyebut Allah. Itulah di antara program yang kami buat, sehingga kami alhamdulillah sedang berusaha, Ustaz. Apa yang tak dibuat orang kami berusaha untuk buat, sehingga selama bisa buat pesantren kami buat pesantren, selama bisa buat rumah Quran kami buat rumah Quran, selama bisa buat masjid kami buat masjid, selama bisa membina anak-anak untuk bisa sekolah, selama bisa memberikan makan untuk duafa kami usahakan buat. Sehingga lebih dari 22 program yang sudah kami buat di Yayasan Wakaf Umat, yang semuanya maksud kami semoga ini satu di antara sebab penjemput rahmat dan ridha dari Allah. Sehingga sejak bulan Maret, sejak bulan Juni 2020 kami sampai sekarang tak ada berharap dapat ujrah, dapat gaji dari yayasan. Sampai sekarang kami tak ada mengambil gaji. Padahal alhamdulillah setiap bulan lebih kurang 1 miliar rupiah dana masuk ke yayasan dari zakat, infak, sedekah, wakaf. Alhamdulillah bisa kita salurkan untuk orang banyak. Semoga itulah yang nanti menjadi jariah ketika kita tak ada. Mereka doakan kita, mereka sebut dengan Al-Fatihah nama-nama kita, dan itulah pengantar rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kami sangat terima kasih Ustaz datang memberikan nasihat, kemudian mendatangkan keberkahan untuk kami. Mudah-mudahan satu rahim yang berkesambungan, insya-Allah. Ustaz, kami kembalikan kepada Ustaz. Silakan Ustaz. Dimatikan. Dimatikan. Mati dua-dua. Enggak. Ada Ustaz. Ada. Izin Ustaz. Demikianlah tadi uraian dari Ustaz Abid Lew dan Ustaz Al-Finan tentang keseimbangan antara tausiah di mimbar, khutbah, ceramah, tazkirah dengan apa yang kita lakukan praktik langsung kepada masyarakat. Sebab kita sudah lewati masa-masa itu, menggelegar asadul mimbar, singa di mimbar. Tapi selepas itu kita tidak buat apa-apa. Alhamdulillah hari ini Ustaz Mohsin Zahari, dulu pengetua da'i-da'i sepekambar. Dia duduk dekat Sentral Bandaraya Center Kota Pekanbaru. Lepas itu beliau pencen, dia duduk tepi Kota Pekanbaru. Jadi ustaz-ustaz dari Center City tak sampai kemari, dai tak datang. Jadi beliau salah seorang dai yang peduli kepada umat. Mungkin juga kami membuat ini atas doa beliau kepada Allah SWT. Sehingga kalaulah dulu tanah ini dijual, sebab yang punya tanah ini kata dia, Ustaz boleh jual tanah ini buat sekolah di Pekanbaru. Kami berfikir kalau ini dijual, orang akan buat di sini rumah, dai tak sampai kemari. Masjid ini kosong, perempuan-perempuan tak ada kajian petang hari. Tapi bila kita buat, maka anak-anak kita ini boleh jadi imam, budak-budak persekitaran boleh mengaji, lalu kemudian isteri-isteri mereka petang hari boleh mengaji Quran, ada tazkirah selepas membaca Yasin. Hiduplah balik dakwah ini. Jadi alhamdulillah, tapi kita tidak pernah menyelesaikan masalah selepas kita meninggal. Imam Syafi'i meninggal, masalah di Mesir tetap ada. Buya Hamka meninggal, masalah tetap ada.
Tok Kenali meninggal di Kelantan, masalah tetap ada. Allah tidak pernah tanya kita, apakah engkau mati, masalah selesai atau masih ada, tapi yang ditanya apa yang sudah engkau buat. Jadi sesungguhnya kita sebenarnya saling belajar. Ustaz Abid Lau datang bersilaturahim, saya banyak belajar walaupun umur jauh tua saya, tapi kita belajar dari siapapun saja. Dalam ilmu hadis ada namanya riwayatul akabir anil asaghir, riwayat orang tua dari kanak-kanak. Meriwayatkan ilmu pun tidak mesti melihat usia, karena kita melihat kalau berjumpa dengan anak kecil, maka kita katakan engkau budak-budak belum ada dosa lagi, aku dah banyak dosa. Nampak orang tua, engkau amal engkau sudah banyak, aku belum tentu umur aku sampai macam umur engkau. Nampak orang kafir sekalipun, kalau Allah bagi hidayah kepada engkau, engkau boleh masuk Islam, engkau tiada dosa. Sedangkan aku sudah banyak silap, salah dan dosa. Manakala kita menganggap diri kita rendah, kita tak ada apa-apa, disitulah turun rahmat Allah SWT. Manakala kita tengok diri kita besar, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada kibr, sombong, angkuh kepada makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan kita ini berterusan hingga ke surga Jannatul Firdaus. Itu yang boleh kita sampaikan, sebab Ustaz Al-Naf nak bawa Ustaz Abid Lau tengok macam mana bilik pelajar-pelajar kita, kemudian ada tempat masjid Ustaz Muhsin Zahari yang akan ditengok, kemudian selepas itu melanjutkan perjalanan ke Ayat Tiris, dan siang nanti Ustaz Abid Lau akan balik ke Jakarta, ke Kuala Lumpur esok Jumaat. Oh, Jumaat Kuala Lumpur. Masih ada program lagi di Az-Zikra dengan Ustaz Luqman tadi pagi. Ustaz Luqman bagi maklumat. Jazakumullah khairal jaza. Allah membalas semua kebaikan Ustaz Abid Lau dan sahabat-sahabat. Selepas ini kita akan terus ada komunikasi. Kita akan terus bertukar khabar insya-Allah. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.